Virðulegi forseti. Vinsælasti þátturinn í sjónvarpi þessa mundir, Ófærð, fjallar spillingu á æðstu stöðum og lélegar samgöngur. Og hann auðvitað vinsæll vegna þess að hann endurspeglar íslenskan veruleika vel, svona Ísland í dag. Ein árangursríkasta aðferðin við að tryggja öryggi ferðamanna almennilegar samgöngur. Og fjármálaráðherra hæstvirtur nefnir hér í sinni ræðu að það séu stór verkefni í gangi í vegagerð. En eftir hvaða áætlun unnið þar? Hefur einhver samgönguáætlun verið afgreidd hér á þessu kjörtímabili af núverandi þingmeirihluta?